You know, if you want to understand Moi, then you may understand the song Nake Nairobi. It is a song that a foreigner, that is Tabu Leyi, played with the mentality of Arab Moi successfully. Some people have asked me a lot of questions about it because apart from wrestling, you can see I've also got the DRC flag. A lot of people want to know, I mean, there is this song called Nake Nairobi. And in Swahili, the Swahili so-called version was called Twende Nairobi. This is a classic example of somebody studying Moi properly na anamchezea kama mtoto. I've translated it to some people and they asked me, didn't Moi have a translators to translate the song for him? Well, generally speaking, I don't think Kenyans, I walk around, I'm one of the people who are fluent in Lingala, but I believe that fluency in Lingala at the time when Nake Nairobi was sung was at a lower level. And also, we have to understand Moi. Moi was a leader who, if you went to him and bowed down so much and bootlicked him, anybody else coming, any report coming from the intelligence trying to portray who you really are, Moi would not believe it. He would just remember, Mutukufu, the fellow who came and said, Mutukufu rise, Mutukufu rise. That one used to put him down. Now, when you look at the song, Twende Nairobi and Nake Nairobi, you know, if you translate them both, you'll take the whole day. But I wanted to give you just a very summarized example. In the Swahili version, he says, because Bilia Bell just sang the song. By the way, Bilia Bell nowadays speaks a very good Kiswahili, but the Congolese Kiswahili, ya batoto ba Kenya, sisi banapenda. That is the type of Kingwana language that she speaks nowadays. But when she sang the song Twende Nairobi, it was just like us who grew up in the 60s and 70s. We could sing the whole Lingala song, the whole of it, from A to Z. But if you told us what this and that meant, just like my teacher, Nyaseda, who later became the Inspector General, once used to tell us that you can always sing Mobali na Mobali, but if you're asked what Mobali na Mobali Bandeko, you don't know. So we used to cram these songs, but we never knew the meaning. So Moi getting somebody to translate, and then he was also not willing because the Swahili one had said, Twende Nairobi tukamsifu Baba Moi. Twendeni Nairobi, Nairobi, Mombasa, Nakuru yote nasema Harambee, Nyayo, Nyayo. I will not tell you the whole story about the Swahili version because I believe most of my viewers understand Swahili and they can play that song. Now let us go to the song Nake Nairobi. I've just told you that Twende Nairobi is the title of the other song. And this other one is Nake Nairobi, Naenda Nairobi. So it talks about somebody who was called Dunia or Duni. Nayoki Zambe, Motindo, Bakonyokola. Yani, nasikia, ngai. Najua Kikuyu anapenda kusema, gai. Draigwa gai, kole orai karare. Kwena thina muingi muno.
Yani, Mungu nasikia kule wewe dunia uko Nairobi unateseka. Na tulilelewa na wewe. Bokamarade ya bomwana tango mosusu ele kibondeko. Kamarade unajua ni comrade. Lakini sana sana ni urafiki kwa Kilingala. It is borrowed from French word. So she says, bokamarade ya bomwana tango mosusu ele kibondeko. Yani comradeship, urafiki ya tangu utotoni, wakati mwingine inashinda undugu. Sasa ndio anasema mimi na we dunia in Kiswahili, okay. But in Lingala, dunia pia ni jina ya mtu. So dunia is somebody who supposedly grew up. He grew up or she grew up with Billy Abel. So Billy Abel amesikia kwamba dunia anateseka huko Nairobi. Sasa nitakwenda huko nake Nairobi, nakozonga na dunia, naenda Nairobi, nitarudi na dunia. Anateseka huko Nairobi, Nyayo. Did they mean Nyayo House? Most likely. So dunia anateseka Nairobi, nake Nairobi, nako salisa dunia, naenda Nairobi nimpembeleze dunia. Nake Nairobi, nakozonga na dunia, naenda Nairobi nirudi na dunia. Yani dunia, somebody's name, or Duni amekaa Nairobi, amekula tabu zote Nairobi, amefanya namna gani. Nakozonga naenda Kinshasa. Yani nikienda Nairobi nimkute dunia anateseka, sitamwacha, nakozonga na Kinshasa. Alafu hapo mnadanganywa, harambe, Nyayo. Anaenda kumngoa. Unajua sasa dunia amekatalia Nairobi, sasa atafungwa makamba, vrutwa, harambe, Nyayo. Moi anafurahi, anasema hii kitu yangu nafurahi, anaimbia mimi msuri. Kumbe anadanganywa. So that one in brief is a comparison of the two. The Swahili one is full of praising of Moi, how he has developed Kenya left and right and whatever. But this other one is that it talks about somebody called Duni, who was suffering in Nairobi and stranded in Nairobi. So Billy Bell was going to Nairobi to get Duni, and she will not leave Duni in Nairobi. She must nakozonga na Kinshasa. Omwana wa Papa Land anajua Kilingala. So anasema ataenda achukue na warudi na yeye Kinshasa. Shida zote zile utapata huko. Na unajua tukiwa na, sasa anasema, unajua tukiwa na Duni huko Kenya, Totamboli, Kenya Mobimba, tulitembea Kenya mzima, Nairobi, Kisumu, Mombasa. Sasa hii ya Lingala anasema yeye na Duni walizunguka Kenya yote, wakatembea Kisumu, Mombasa na wapi. Lakini naye ya Kiswahili anasema Wakenya wanasifu Moi, Mombasa na Pwagu na Pwaguzi. Moi was clever na akakuta clever wengine kushinda. As I finish off, hata hawa wakati walikuwa na Pumbaza, there's a time he wanted, immediately he took over as the president, Kenyan musicians walikuwa nataka, I'm supposed to be talking about Kenyan history. Kenyan musicians had asked him that Congolese musicians had dominated Kenyan music and they wanted them out. So wakapewa time waondoke waende. Naye Mangelepa akaimba, ewe mtukufu raisi Arabu Moi, tunakupenda nama. But then there is another group, I can't recall who they are, but I suspect them to be Lenua. Wakakuja na a traditional song ya Lingala. Hii traditional song nafikiri juzi ilichezwa. I cannot recall the group that played it, but
kuna group ingine ilicheza hiyo traditional song in Kenya 1978, ilikuwa inasema Moi, Moi, rais wa Kenya, sisi watu wote wa Kenya tumeamua, hatutaki tunatukuza chama chako cha KANU, tukiwa na moyo moja wa amani. Moi, so that is a song that I think Mopao Mokonzi aliimba. So you can see how our people from DRC played around with his mind. Now allow me to say bye to them. Bandeko nyoso na kati ya mboka na biso ya Congo. Ngai kombo nanga eza KHWATENGE wa LANDO na uti kini malebo bandalude. Merci tokomonana. Lobi soki zambe alingi.